Bonsoir, bienvenue sur Radio Plus et sur la page Facebook du Défi Média Group. Mo ti pe dir ou li il y a quelques minutes. Donc, nou pou al en direction du bâtiment du Trésor pou ekout Kailesh Jagutpal pour le point de presse du National Communication Committee. National Communication Committee lor COVID-19. Mo pou koumanse par sa ka ki nou ti finn gagne le 28 avril dernie. Se enn pasian dialize ki ti reaktive. Swit a sa ka la, nou finn fer contact tracing, nou finn met tou bann dimoun ki ti an kontak dan karantenn, e ladan nou ti gagn trwa manm de lafami ki ti an kontak avek pasian dialize finn teste pozitif. Zordi, dan nou lexersis de fer bann tes, nou finn gagn de ka ankor. Alor, enn ka, se ki enn dimoun ki ti an kontak avek set fami ki finn teste pozitif, epi li, sa dimoun la, li abit a Saint-Aubin, e osi nou finn gagn enn ka ki enn pasian ki finn al lopital Nehru, epi li finn fer so tes dan COVID Testing Center, parski depi 2 zour li ti pena bann sintom, e li osi li'nn teste pozitif. Sa ka ki nou finn gagne, ki finn teste pozitif dan COVID Testing Center la, se enn misie ki abit a Benares, e sa misie la, se enn planter, li plant legim a Taya, epi li osi, li vann bann legim dan larezion de Batimare, ki enn vilaz ki pre avek Benares, e osi a Benares. Alor, pou rezime, avek enn ka de pasian dializ, nou finn gagn trwa manm de lafami, nou finn gagn enn dimoun ki ti an kontak avek sa enn manm de lafami la ki ti so koleg o travay ki abit a Saint-Aubin vinn pozitif, e osi nou finn gagn enn dimoun ki sorti dan sa rezion la, ki finn al lopital avek sintom, e li osi li finn vinn pozitif, e li, li enn planter legim e ki anmemtan li vann legim dan sa rezion la. Alor, tousala, le high level fek zwenn set apremidi ki finn pran bann desizion. Nou finn dekret sa bann rezion la enn zone rouz. Sa bann rezion la ve dir, dabor, se le vilaz de Tyack, Rivière des Anguilles, Saint-Aubin, e osi a lest, setadir vilaz de Batimare e de Benares. Sa sink vilaz la, zot tou finn dekret sa enn zone rouz, e ansam avek mwa, ena le DCP Toujou, li, li pou donn bann informasion ki bann dispozision lapolis finn fer pou ki nou kapav kontrol sa rezion la. La, kan nou dir enn rezion de zone rouz, kouma zot kone, tou seki ziska zordi li aplike, li pou kontigne aplike, setadir ou sorti dapre lord alfabetik, ena bann servis esansiel ki dan vilaz pou kontigne opere, enn dimoun andeor, li pa pou kapav rant dan enn zone rouz, ek enn dimoun ki sorti dan zone rouz, li al andeor, tousala, li pou bizin ena bann WAP spesial. Alor, tousala, larezon nou fer sa, parski nou finn gagn sertin bann ka, e kouma nou fer li dan lepase avek bann diferan rezion, sa rezion la osi, li pou fer size de zone rouz, e la, sa permet nou zer lasitiasion. Nou pa bliye ki osi nou pou kontigne fer nou bann mass testing, vedir apartir demin mem, mem nou fer dan sertin bann rezion dan sa bann vilaz la, nou pou kontigne fer nou mass testing. Alor, nou pou invit bann dimoun ki zot vinn laba, nou pou fer zot tes, koumsa nou pou konn enn meyer, nou kapav kontigne kone ki manier lasitiasion ete dan sa bann rezion la. Anmemtan, kouma nou kone ki apartir demin, depi 6 er gramatin, seki nou pe al ver la deziem faz de reouvertir, sa li kontigne aplike dan tou bann rezion, sof sa rezion zone rouz la. Alor, nou pou kontigne antam nou faz de reouvertir, me sa rezion la, nou pa pou fer li. Vwala inpe linformasion ki mo ena pou done. Mintnan, mo pou pas le DCP Toujou, li, li pou explike ki manier lapolis pou exers so kontrol lor sa rezion la e kot, be, lapolis pou kapav, li pou met bann baryer, koumsa nou, nou kone ki sa rezion la, li res enn zonn rouz ek anmemtan enn zonn kot nou kapav kontrole. Mersi, Misie le Minis. Bonswar tou lemonn. Kouma Misie le Minis finn explike, avek sitiasion ki pe prevalwar dan sa rezion spesifik la, finn ena nesesite pou nou met enn zonn rouz ki pou kouver sa bann rezion konserne la, kouma finn dir, Tayakk, Rivière des Anguilles, Batimare, Benares, Saint-Aubin, e petet nou roadblock li pou inklir Union Ducray osi pou kapav gagn enn kontrol. Le komiser de polis, nou fek fer enn reynion avek tou bann parti konserne pou nou kapav, de se swar, nou koumans implement sa plan ki nou ena pou nou kapav dekret sa, tou bann prosedir pe fer pou dekret sa enn zonn rouz e pou nou kapav enforce o nivo de lafors polisier. Li bien inportan pou ki tou dimoun konpran, kouma Misie le Minis inn explike, rezon ki fer ki nou pe met sa zonn rouz la e nou pe implement enn kontrol strik lor sa rezion la, se ki pou anpes propagasion de COVID-19 pou li fane avek bann dimoun. O nivo de lafors polisier, pou ena plizier bann plas kot nou pou met roadblock. Aster la, avek lexperyans ki nou'nn gagne dan plizier plas kot nou finn met bann zonn rouz, isi osi li pou parey. Bann dimoun, zot mouvman, e nou pe fer enn apel avek zot ki zot respekte sa, pou ena polisie partou ki pe patrol pou fer respekte sa. Bann mouvman li pou lor lord alfabetik. E se selman bann zafer esansiel ki pou ouver. Nou pou ena bann laboutik, bann sipermarse, filling station, lafarmasi, ATM, e bann health centres, e tou sa bann zafer la, se bann dimoun, selman si zot bizin sorti, li esansiel e lor lord alfabetik, lerla ki zot pou bizin sorti pou zot kapav ale, al dan sa bann plas la. Transpor piblik, li napa pou opere. Me selman, parey kouma nou'nn fer dan lepase, si zame ena enn emergency, enn kikenn li malad, et cetera, lerla pou al lafarmasi, oubien si pe bizin sorti transport kikenn ki malad, ki zis dan health centre de area, pa pe kapav, li bizin al lopital, lerla dan sa ka la, bann la, lapolis kone, nou donn instriksion pou kapav amenn bann dimoun lopital, si ena pou al gagn tretman, sa li korek. Aster la, an se ki konsern, ena transpor piblik ki pou sorti andeor zonn rouz, me selman ki pou bizin traverse, fer koumadir pou al Souillac oubien dan lot direksion. Parey kouma nou ti fer dan rezion Chemin Grenier, tousala, zot pou kapav traverse zot transpor piblik, me selman zot pa pou kapav ni pran pasaze, ni depoz pasaze dan sa zonn rouz la. Right? Me selman bann lezot transpor, tousala ki napa pou kapav. Nou pe travay enn diversion plan, nou pou pibliye li pou ki tou dimoun kone, me selman si dimoun ena pou traverse pou al Souillac, bann lezot dimoun, tousala, zot pou bizin fer atraver La Flora, Grand Bassin, Bassin Blanc, Chamonix, oubien si zame dan lot direksion osi, zot pou bizin fer li koumsa. Right? E de se swar, nou pe koumans implement sa plan la, e lerla nou pou pofinn li. E ena plizier, mo finn met enn map la, pou nou kapav gagn enn ti lide. Savedir ki, inpe avan Tayakk, semin Beaubois, nou pou ena enn roadblock par SMF isi. Lerla, isi anba, apre Saint-Aubin e Union Ducray, nou pou ena enn lot roadblock par SMF. E lot kote, travers Batimare, ale kot Benares. E la, nou pou ena enn lot roadblock isi, par SMF. Apre, nou pou ena lezot inite de lapolis, le SSU, ki ena enn pake bann ti semin lateral, tousala, kot nou pou ena bann blok, de sort ki partou nou pou sel sa area la pou ki pa les dimoun rantre, sorti dan sa area la, pou nou kapav implement sa red zone la comme il se doit. An se ki konsern lexame, parey kouma nou finn fer, savedir lexame pou bann etidian, ena bis ki pou ena special marking, zot pou kapav, bann etidian gagn transpor pou ale, e si ena bann examination center, tousala alinteryer, pou sa li pa pou enn problem, bann dimoun pou kapav swa vini pou vinn konpoze oubien ale, sorti depi la andeor pou al konpoz lexame, sa bann dispozision la, li pe pran. Pou demin, enn zour konze piblik, me selman li pou al lor lord alfabetik mem, me selman dan sa zonn rouz la, dimans, lerla pa pou ena aktivite parey kouma nou finn fer dan lezot plas dan bann zonn rouz. Alor, mo kapav rasir zot ki lapolis, nou pe pran tou bann dispozision pou nou kapav met nou efektif an plas. Nou fer lapel avek kooperasion avek de tou bann manm de piblik ki zot tou konpran, zot tou donn enn koudme, e nou pou la, si zame arive dan bann ka kot bizin sevir, nou pou sevir, me selman tou sala nou pe fer sa avek obzektif pou nou anpes propagasion de sa viris la. Mersi. Mersi, DCP Toujou, pou bann informasion ki ou finn done, ki manier lapolis, li pou kontrol sa zonn rouz ki nou finn mete, ki pou koumanse insesaman apartir zordi seswar mem. Mo rapel lepiblik an zeneral, ki manier li inportan ki nou kontigne nou zes baryer. Mo espere ki zot tou dakor avek mwa, ena kanmem enn sertenn ti poursantaz bann dimoun, zot touzour pa pe met zot mask korekteman, zot touzour pe met zot mask anba zot nene, e ena mem, ena bann dimoun ki pa pe met zot mask ditou. Mo refer enn lapel ki tou dimoun, priorite se met ou mask korekteman. Nou, enn dimoun, nou pe sorti, nou pe al ninport kot sa, li tre, tre inportan ki nou met nou mask korekteman. Apre, bann lezot mezir saniter, gard distansiasion, servi sanitizer, lav nou lame bien avan kan nou sorti, nou rant dan nou lakaz. Se sa ki pou permet nou aret kas lapropagasion, kas lasenn de kontaminasion. Lerla li pou posib pou nou, pou kapav dousman, dousman, ankor enn fwa, gagn sa batay la dan sa zonn rouz la. Bann lezot zonn rouz inn pas par sa peryod de zonn rouz la, nou pa bliye ki nou, nou pou kontigne fer tes, parski se atraver bann tes ki nou pou kone ki manier lasitiasion ete. E si tou dimoun dan zonn rouz ou pa dan zonn rouz, zot respekte bann zes baryer, li pou permet nou zer sa sitiasion la boukou pli vit, epi, biensir, nou pou kapav, dan zonn rouz sirtou, nou kapav anlev zonn rouz. Alor, mersi boukou pou zot atansion. Voilà la nouvelle à retenir. Cinq Voilà donc pour le point de presse du National Communication Committee, cette information à retenir ce soir. Cinq régions du Sud finn décrété zone rouge après la détection de deux cas positifs. Donc, se bann rezion de Tyack, Rivière des Anguilles, Saint-Aubin, Batimare ek Bénarès finn pran la desizion pou dekret sa bann rezion di sid la zone rouge à partir de ce soir. Pou ena donk bann roadblock ki pou instale. Sa desizion la finn pran apre la deteksion de de ka pozitif. Enn, se enn abitan de Saint-Aubin ki enn koleg d'enn de bann pros di pasian dialize ki so viris finn reaktive, ek lot, se enn planter ki res dan la rezion de Bénarès. Donk, so bann karo trouv dan Tyack ek li vann legim dan la rezion de Batimare. Nou finn donk ekout egalman le DCP Mokhtar Todjou ki dir ki bann roadblock pou met an plas de se swar. Ena probableman la rezion d'Union du Cré ki pou konserne par sa bann mezir la. Autre information à retenir, pa pou ena transpor piblik dan sa bann rezion la. Se lapolis ki pou transport an ka dirzans bann dimoun kot zot bizin ale, tel ke lafarmasi e otr, ek bann bis ki pou traverse dan sa bann rezion la pa pou kapav ni depoz ou rekiper bann pasaze. Ena egalman lord alfabetik ki pou aplike ek dimans, okenn komers pa pou kapav opere. Tou dispozision finn pran egalman pou bann zelev ki pou al konpoz lexame SC ek HSC pou kapav transport zot. Donk, mo rapel zot set informasion prinsipal, sink rezion di sid, Tyack, Rivière des Anguilles, Saint-Aubin, Batimare ek Bénarès finn dekrete zone rouz a partir de se swar an rezon de la deteksion de de ka pozitif. Best wishes from WAS on the occasion of Ramadan. Bienvenue à CK Clinique Tamarin. Située sur la côte ouest de l'île Maurice, CK Clinique Tamarin regroupe 20 professionnels médicaux et paramédicaux qualifiés et dévoués dans diverses spécialités. Avec son engagement à apporter une expertise médicale dans la région avec l'ouverture de cette nouvelle clinique satellite. Notre établissement de santé pluridisciplinaire a pour vocation d'apporter des soins adaptés qui sont dispensés par nos médecins qualifiés, suivis d'un service de qualité. La clinique propose une panoplie de services tels que les consultations couvrant plusieurs spécialités médicaux, un service imagerie, radiologie et un service de laboratoire à travers sa marque Silab. Pour toute urgence, veuillez contacter notre service d'urgence sur le 118. Nous sommes ouverts 7 jours sur 7, de 8 heures à 20 heures. Soutenue par deux principaux hôpitaux de santé privés de l'île Maurice, la clinique d'Arnay et Wellkin Hospital, CK Mauritius Limited réitère son engagement à fournir les meilleures solutions de santé à la population et étend ainsi ses services dans la région ouest du pays. CK Clinique Tamarin, plus proche de vous pour mieux vous servir. Restez chez vous. Nous vous livrons sur le seuil de votre porte en toute sécurité. Commandez en ligne sur www.store.quality.mu. Bon shopping! Quality Beverages wishes you Ramadan Mubarak. Vous pensez déjà à un succulent briani pour la fête Eid ul-Fitr ? Aux pâtisseries turques Orange Blossom, nous vous recommandons de placer vos commandes le plus tôt possible. Contactez-nous par WhatsApp au 5 818 6002 pour vos commandes de briani et kabsa et 5 794 39 73 pour les pâtisseries turques. Adali, rue Labourdonnais, Port-Louis. TFP revient avec son méga sales au showroom de Goodlands. Bénéficiez de 12 mois sans intérêt et la livraison gratuite. Pour en profiter, rendez-vous à partir du 28 avril et ce jusqu'au 8 mai 2021 dans votre magasin à Goodlands. Consultez notre site internet au www.tfp.mu et sur notre page Facebook. Conditions applicables. Le méga sales, c'est chez TFP de Goodlands. Découvrez un nouveau mil spread avec ses huit vitamines essentielles, un emballage biodégradable ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil. Anplis, mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo mil spread, mil fwa sa. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan, ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes, KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ouswa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster-la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Vadilal की तरफ से पूरे दिल की गहराइयों से रमज़ान करीम मुबारक।